o borok wngkha IPF tini khoroksa neta po parani bano ani number sanei ang bono dara hwnui number rwui call khai kisasa kok saka haipono ang ani parents ma babu nogo tongma bagui ang kok saimia hingke ang kok kisa saui bobai ang direct WhatsApp o message khalaija. Message khalaibro bano saka je norokni tipramo tha onek hamia sei musuk bakpar rajani dol hwnui hingke naina di norok bo botamo saka no. Bana message khake manai khobor bahai hwnui jebon ang saka ekdom perfect no dara hwnui yapro bano sauta nang tangai IPF tini bagui asuk video hamia upload khalaikia mane swnamka hwnui ta jebon ang saka ang kaisa kok sanaida hwnui je bano sauta saditam sanamusung hwnui jebon ang saka khanadi ang video swnamo eba swnamia abo public kaham hamia jotono nugui tongo hwnui bono ang o kok saka yaporko bano sao ari hinkai tamo wngkhaba nang swnamna da nangba video hwnui bo o kok sauta yaporko ang bono saka ang purup sara video swnamia tei public rok bo kaham hamia nugui tongo bono ang o kok saka yapro bano saka hinkai nang tabuk tipramo tharok buini nok sabai tongmani abono tangai video swnamia o kok sauta bano hingke bono ang saka ani video je tongmon joto check khadi kaham hamia joto bujibano ateki ano sana bagai dia nang ani number san amtihni bono ang o kok saka hingke apurko bano sauta kobui kok hinkai nang rajani dolsi abagano IPF tino hamia khai kok sau bano hinka rajani dol IPF tino hamia khai kok sau hwnui hingke tei ang jani video jekon khaima jago ang kuno ja party politics no hamia kaham hwnui saya ang jekon video khlaikai purup rwui kok sao norok bo asuk bisas thai check khlaina di ani joto video khaima jagono purup rijak mamang abun pore bona ang saka ang purup sara kok saya te purup gori hinke video khaya bonang direct o kok saka yapro bo sauta tamo mendra purup hnei ye bonang tai saka khanadi nang sauti pramo thana tabuk hamia khaiye video sanam di hnei but nini thani tamo purup tong dara bonang thanda kanya kok saka yamo se bano tam saka musuk busaloi te tamo purup nangsana nogera tabuk norok sebajak tongmani ye bonang saka mane monenyo saka bufang busaloi khanaka musuk busaloi mane tam dara hne yapro bano sauta nini babuno sungdi bo sauna amdeni sakanya ang joli thanga yapro ang saka an babu office thangjak amo hinke nin babuno se ang call khaima sanai hne yapro bano sauta thor phalto borok bano phalto hunota phalto to boss ibole boje ase kok haima saitongo angle bono dara hne kok saitongo gyabun pore bonang saka nang onek kok haima saka respect mana musungkhai respect rijana teke tongdi hne bona ang o kok saka gyamo samon pore khanyo bano o photo no rohoka musuk ni mokol da tong nuda nok tetamo purop hne ge abo rohma pore te kese photo rohoka ge apur bano saka i kona di sei hne ge bona ang saka ta kobui kok hinkai tam sajeman nang abo tabuk IPF ti payang gise kobrung tongkha ni bono ang o kok saka bono ang o kok samani ani chalia pan ang gosiwo tangi hinkai bano je amti tamo buslei sei mosok hinka abagai bono ang o kok saka gyapur bano sei jat hini sawo sei jat himan pore bonang reply khlaikia prop min tam sajeman nang sekam phonodi sabo sekang hamya khai 2 number saka te tangi khajak next saka bonang te je khaina no nang sila sini hne inga purkai bano sota nang nugi ta mokol bai sei rajani dol khai tongmani hne inga apurkai bonang saka abono purup hinya abo ba norok se bunyo sekang seka hanya khayu hinkai norok ba tabu khajak tongota amti ni bono ang okok saka inga apurkai bano saka mokol kurei norok kahai musukni जों ताबुक सावना हामिया खलाके बाहने बानो सावता ग्याबन पोरां कुनु रिप्लाई रिलिया ये बानो तासे मेसेज खाके पुरुप फुनुगला निनि पुरुप नागेना बसक पुरुप तंग ने बो अकक साव ये बनां सा आको नादि पुरुप सिनिया को हंगाय सिनि रिवै रिवाना आबुनो हुनु पुरुप ने बनां साका आमति हिनि सावै बनां फटो कासे कासे रका अ फटो अंखा IPF तिनि सामु क्षेत्र तांनाय रक बाय
taku khoroksa nok soksai rikha sukuram para mane abokai election ni board result ria sekang ja IPF tirok khalai tongmani screen on rok kaham ke nugui mano 1 week ago ni sijak gabon pore bonang ta kesar hoka office ni nogo kifil puro boza kha taku khoroksa IPF tirok bai okok bobona ang direct screen shot khalai roka gite kasar hoka IPF tirok bai kasujaka mai room bagna thangmani ke norok nugui mano kaham ke election ni sigango mai room bagna thangi sire IPF tirok onek lama kaso gunda khalayu ngate abo simia ta yang saka bo norok nugui mano office ni nogo phirok porba hanya bui rohaka tei o saka norok nugui man khana je tipra mothano chajagi samung khai tone rono bo nog rok sokche rekha bono ang am dekhe je agini kasa ke puro burui tongkha yaboni pore tai gesa omokai monina musung sibo ang bono saka nadi rebatini nok sudu se norok phioglia te se tabuke rebatini nok ni sei englai tonglai ke norok bono ang okok saka je tabuk IPF dibai BJP to thansang thangamle abage bono ang okok saka agi thansang ya saka hingkai borok bini nok sudu je thangi sokjajak ge wansung nadi norok pula se joto banyo se norok walayo keba basi norok thanjaga tongmaya norok ni power tongo ni asake phonugo buni nok rok soksawo gari rok soksawo gabo norok ni abo kase kono politics ni thengmung angka haja norok jesapan khaitomano tabu boi khaipor ke norok ni kasa 1 taka 2 taka joton hisab haja inke apro bano saka falto borok falto kok no sawu ni bonang te kise photoraka tipra mothani takuk suhel debormani je choprop jamani kok bona ang okok saka amti ni bonang rohaka mogol chikhak nadi falto sabo nang wansuk di sak no hne gyapro bano saw thur hne bona ang saka thur yaro abono hino puro bujika norok sekam bunya hamya khamya bagenyo tabuk norok khajak purokai kost ongjaw haja bonang sakada norok pula bunya khaiprokai wansugya tabuk norok ni purko wansugo hne gapro bano saka aboda nini bekhani kok bonang saka abo bekhani kok ya blei amo kasya wansug jane kok sing hne bono ang okok saka ge bo apurano sauda thor faldo kok amo hne inkai bono ang saka norok board result ria saka kojona borono ragging khalakya te nok sok saka gari nosto khakya hne bono ang okok saka apurki bano sauda abo sengma khaya hne ge bono ang saka te pono wansudi nijini dopa se amdi khalai norok hai nijini nok ni gari hote nok hote joton nosto khalai tongo seng joto se thansa bli aro norok ka tangai norok ni power phonuna nangba amtini pono ang okok saka seng joto se thansa kebo ni power ta phonu di hne bono ang okok saka kya pro bano sakta kebo power phonu kya khang kha norok joto se musuk rajani dol sirok bo okok sakta no ye bono ang saka musuk sabo sei sabo jora phakya wansu di nang ni bono ang saka ke bono ang tebo chengra thanga nadi nang khana hinkai boja go hne ja youtube rogo kawi tono viral engi tono ni bono ang okok saka monai gapro bano saka thor musuk nang baida kok sa ni bono sauta ye bono ang tebo saka kok kasi sana ja dara no hne ye bo ano sauta pratamo hne ye bono ang saka khana kai nang sias hasi angle nini bagi wanai tongka tabuk nang da bojana kalasi ni bona ang phatara kalai monai rohaka yapor bana saka norok musuk mang si sirok yeti pramota khane joto sia musuk mang hne inka apor ka ang bono saka norok tebo sei musuk gadarok JNC sar botota mangso sai malia mangso sai me ang khitari khamke abono norok sei ka ya kothumi chalayu hne bono ang okok saka inka apor ka bano saka siro bada kok sa kok bang drop hne bono angka ang saka ako kuno ya en sini kai segi chalai dipu bo war malia ni bonang okok saka inka pro bano sauta nang sadi hne
hingke bono ang saka nung Mongol batima dolni party da ni hingke tebo bokuni reply khaliya hingke bono ang taihe last kok saka o Mongol batima mokhang nung baja tabuk bono sairidi edisio ta phari hinui bono ang muni tedi kok saire khaje amdi khalaita ang to bono just fun khalai tongo bo ano serious khalai tongmani abo tani dosya hingke bano pulia monai hini kok samase kok hamia sama bagise bono ang bo amdi khalai kok sasio hingya khang bono amdi khe kok sagala komo bono ang bo thanda khe kok sakamu te video khaima jago kisasa jodi ani kok samorok chayang khai ang joton sorry tei nakar sano hasi।